Uill, abair latha brèagha. Tha mise thall ann an Siabost an-diugh airson a' coimhead an camanachd. Tha mi còmhla ri Sean MacLeòid an-dràsta agus bidh esan a' bruidhinn camanachd. Innis dhuinn mu dheidhinn camanachd aig Lòdh. Camanachd, yeah, well, an copa seo a' dol bhon 7 uairean sa mhadainn. Tha copa an Uibhist agus an UC agus Baile Ghobhainn. So, Baile Ghobhainn, so a h-uile bliadhna òn uair sin gu an-dràsta. Tha an copa seo a' cluich dà sgioba as fhaisge air a' Mhòd, agus dè 's e, agus tha sgeulachd. Agus cò tha a' buannachadh? Ò, tha iad a' Leòdhas ach beò an office. Glè mhath. Is beagan eile, Sure, yeah. Excellent. Okay. Feumaidh sinn cuideachd an rud a, feumaidh sinn an camanachd a chleachdadh. Alison! Alison, càit a bheil thu?